אונז האלט מען דף ל' ה' עמוד ב', towards the bottom, אמר רב שמואל בר בידרא, אמר רב, למה לי לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש'ליכע sponsors, חודש שבט, טבת און שבט, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום, און פאר חודש אדר, רבי בן ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. מ'גייט רעדן וועגן די ברכות פון מצוות תפילין. אמר רב שמואל בר בידרא אמר רב, ואמרי לה, אמר רב אחא אריכא אמר רב הונא, ואמרי לה, טייל זאגן עס אמר רב מנשיא אמר שמואל, ל' ה' עמוד ב' towards the bottom. תפילין, מאימתי מברך עליהן, פון ווען אן מאכט מען די ברכה? so בפשטות פארשטייט די גמרא, נאכן אנטוהן, ענטפערט די גמרא משעת הנחתן ווען מען לייגט עס, so על פי פשטות פארשטייט די גמרא אז נאכדעם וואס מען האט שוין אנגעטוהן די תפילין, דעמאלס מאכט מען די ברכה, יא, מאימתי מברך עליהן, משעת הנחתן ווען מען האט שוין געמאכט די ברכה. זאגט די גמרא איני, ס'איז דאך נישט אזוי, אונז ווייסט מען ס'דא א כלל, ואמר רב יהודה אמר שמואל, כל המצוות כולן, אלע ברכות, מברך עליהן עובר לעשייתן, פאר מען טוט עס, נישט מען טוט עס, נישט נאכדעם וואס מען טוט עס, נאר זייער close, מען טוט עס פארדעם נישט נאכדעם. חזל האבן מתקן געווען מען זאל מאכן א ברכה פאר מען טוט א מצוה, מען זאל זיך מקדש זיין מיט זאגן די ברכה, מען איז מודיע מיט דעם אז whatever איך טו טו איך בשם השם ווייל די אייבערשטער האט אזוי געהייסן, נאך מער, די ברכה איז די עבודת הנפש, די מחשבה פון די מצוה, און ממילא דארף מען דאס טון פאר די מעשיות'דיגע חלק פון די מצוה. אויב אזוי וויאזוי קען מען זאגן מען לייגט תפילין און נאכדעם מאכט מען די ברכה, it doesn't sound right. זאגט די גמרא אביי ורבא דאמרי תרוייהו, אביי און רבא האבן געזאגט צוזאמען אז משעת הנחה, ווען רעדט מען וועגן פון ווען מען האט עס ארויפגעלייגט אויף די הענט, לאמיר רעדן פון די של יד, מען האט עס ארויפגעלייגט אויף די הענט ועד שעת קשירה ביז מען האט עס צוגעבינדן נאכדעם, so ווען רב, רב הונא אדער שמואל האבן געזאגט משעת הנחתן מיינט עס נאכדעם וואס האסט עס געלייגט אין position אויף די muscle, אויף די קיבורות, אויף די biceps, האסט עס ארויפגעלייגט אויפן פלאץ, פאר דו הייבסט אן דרייען דו מאכסט די ריכטיגע קשר, דעמאלס טוט מען עס. ווילאנג דו האסט נישט געמאכט די ריכטיגע קשר הייסט עס נאך אלץ עובר לעשייתן, ס'איז נאך פריש נאנט זייער שטארק צו די ברכה, it's in place but not secured, די ברכה איז as close as possible. so די ריטב"א זאגט אז פאר דעם שטימט די לשון, פארוואס האבן חזל גע choose ט עובר לעשייתן, פארוואס שטייט נישט מען טוט א מצוה קודם לעשייתן לפני עשייתן, זייער גוט, משמעות פון די ווארט עובר מיינט סמוך ממש, ס'איז נישט שייך עפעס נענטער צו דעם. מה שאין כן לפני קען מיינען 5 מינוט פריער אויך. פארדעם איז דא א קפידה צו זאגן די ברכה ווען די תפילין איז שוין אין פלאץ, אדער די טלית, יא מען שפרייט שוין אויס די טלית מען האלט עס פון אויבן ס'זאל זיין as close as possible to the act of the מצוה. ווען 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 די די לולב איז שוין אין די הענט דעמאלס מאכט מען די ברכה, נישט מען הייבט עס אויף דעמאלס, מען האלט די שמש פון די לעכט אין די הענט און אזוי מאכט מען די ברכה פון הדלקת נר חנוכה. און משום האי טעם איז דא וואס מאכן די ברכה ווען מען מאכט די עליה ביי די תורה, איז דא וואס טוען עס די ליטווישע בדרך כלל ווען די ספר תורה איז שוין אפען. אונז פירן מיר זיך נישט אזוי, עס שטייט אין די גמרא מגילה דף ל"ב עמוד א' מען זאל נישט זאגן אז די ברכות שטייט אין די תורה, מאכט מען עס צו. אבער רבי דוד שמואל האט געזאגט א אינטערעסאנטע סימן צו וויסן ווער בדרך כלל גייט, ער זאגט בדרך כלל די אלע וואס גייען די רעקלעך אפען, in other words, גארטללעס, usually גייען מיט א אפענע ספר תורה, דער וואס גייט מיט צוגעמאכטע גארטל, געווענליך איז די ספר תורה צוגעמאכט. די אויגן צוגעמאכט, מענטש מאכט צו די אויגן וועגן דעם, יא יא. מענטשן דעקן עס צו, וואס? קוקן אוועק, יא. אלס די זעלבע, אלס די סיבה. ס'זאל זיין as close as possible צו די עובר לעשייתו. אהא. נישט אויפן פלאץ ווי מ'גייט ליינען? דארט ווי מ'גייט ליינען, ווייל איך האב שוין געזען אסאך ליטווישע, זיי פרעגן מיך ביז ווי מ'גייט ליינען, זיי מאכן דארט ווי מ'הייבט אן דארט ווי מ'ענדיגט. okay. נהרא נהרא פשט א יעדע איינער מיט זיינע מנהגים, that's why אלע סארט מנהגים. אבער תוס' ברענגט דא א אינטערעסאנטע מחלוקת צווישן רבינו תם און רבינו אליהו, not a very common name אין די ראשונים, די גמרא זאגט אז די זמן איז עד זמן קשירה, עד שעת קשירה, זאגט רבינו אליהו אז ס'מיינט קשירה ממש, in other words זאגט רבינו אליהו מ'זאל אויפמאכן די קשר יעדע מאל, יעדן טאג זאל מען אויפמאכן די קשר און מחדש זיין די קשר, דעמאלס זאל מען מאכן די ברכה, אבער רבינו תם דינגט זיך אויף דעם, און ער ברענגט א ראיה ווייל חזל רופן אן די קשר של תפילין א קשר של קיימא, א permanent knot, און אויב דו מאכסט עס אויף יעדן טאג איז עס נישט קיין קשר של קיימא. ממילא זאגט רבינו תם די קשירה איז מיינט די הידוק, ווען דו מאכסט עס tight, ווען דו tighten סט די רצועות ארום די האנט, ווען דו tighten סט די רצועות אויפן קאפ, דו לייגסט עס אויפן קאפ און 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 נאכדעם וואס האסט עס שוין געלייגט, אבער נישט מען touch ט די קשר אליינס. אין שולחן ערוך איז מעורר אז ס'דא וואס ווילן לייגן די קשר loose כדי עס צו fix ן יעדן טאג, אבער ווייטער די מחבר איז נישט מסכים צו דעם, ס'דארף זיין א קשר של קיימא, א permanent קשר, סך הכל נאך די הידוק, מען מאכט די ברכה פאר די הידוק, ווען ס'ליגט שוין אויפן position פאר מען מאכט די הידוק די tightening. ל' ו' עמוד א', אמר רב חסדא, דער וואס לייגט תפילין. און סח בין תפילה לתפילה, ער רעדט צווישן איין תפילין, די תפילין של יד צו די תפילין של ראש, חוזר ומברך דארף ער נאכאמאל מאכן א ברכה. פארוואס? ווייל ווען ער האט געמאכט די ברכה פארן לייגן די תפילין של ראש, האט ער basically מבטל געווען די ברכה פון די תפילין של ראש, און ממילא דארף ער מאכן נאך א ברכה אויף די תפילין של ראש, די גמרא וועט ארומרעדן מער פרטיות'דיג וועגן דעם. דאס פון רב חסדא איז משמע אז סח אין. טאמער האסטו גערעדט, דארף מען מאכן א צווייטע ברכה. לא סח, טאמער ביסט געווען וואויל, לא דארף מען נישט מאכן קיין צווייטע ברכה, ווייל די תפילין, די ברכה פון די תפילין של יד איז חל אויף די תפילין של ראש as well. But is that right? והא שלח רב חייא בריה דרבינא משמיה דרבי יוחנן, על תפילין של יד, וועלכע ברכה מאכט מען אויף די תפילין של יד? אומר ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. על תפילין של ראש אומר ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין. So מ'זאגט להניח תפילין אויף די של יד ווייל דאס מיט דעם הייבט מען אן די מצוה פון הנחת תפילין. און מ'לייגט אויף די original הנחה דאס איז די להניח תפילין על מצוות תפילין של ראש, ווייל מיט דעם ביסטו מסיים די מצוה, ביסט מאכסט די ברכה אויף די גמר המצוה. פארוואס זאגט מען נישט די לקשור תפילין? פארוואס איז נישט די ברכה צו מאכן א קשר פון תפילין? ברענגט די ב"ח אין שלחן ערוך אין אורח חיים אז מען זאגט להניח תפילין ווייל די עיקר מצוה איז נישט די לייגן, די מצוה אמאל איז געווען די original מצוה מען זאל עס טראגן א גאנצן טאג, להניח ס'זאל ליגן אין position א גאנצן טאג, ממילא דאס איז די עיקר מצוה נישט די קשר, נישט די actual קשר, correct, ס'זאל ליגן אויפן קאפ אויף די body א גאנצן טאג, כ'וואלט זאגן, שעם דיך נישט, דאס איז זייער שארף. די עיקר איז ס'זאל ליגן. נישט צו בינדן. נישט צו בינדן, correct. Thanks פאר די corrections. דאס טאמער איז גוט צו הערן, וועסטו טרעפן נאך אסאך מער mistakes. טאמער וועסטו דיך פרייען ווען א, פון די וואס פרייען זיך ביי די בעל קורא ווען ער מאכט א טעות, listen carefully you'll have much more excitement over here. וואס שטייט אין סח איז נישט דבר? סח איז א שיחה. סח means like a conversation. ער רעדט, ער רעדט אויס. רעדט עס מער אראמיש maybe? יא. על כל פנים, זעט מען, מאכט separate ברכות. משמע אז מען מאכט אלעמאל א separate ברכה אויף די תפילין של ראש, נישט נאר ווען מען האט אויסגערעדט אינצווישן. האסט צו א separate special ברכה פאר תפילין של ראש, דא איז משמע אז נאר ווען מען רעדט אויס. איז again, אביי ורבא דאמרי תרוייהו זענען געווען אין good terms יענע טאג, מען האט זיך נישט געקריגט, זיי האבן געזאגט די זעלבע סברא און געזאגט, לא סח, ווען מען לייגט, ווען מען רעדט וועגן רעדן צווישן תפילין של יד און תפילין של ראש, מברך אחת. טאמער האסטו נישט גערעדט גארנישט, מאכט מען נאר איין ברכה להניח תפילין. סח, טאמער האסט יא גערעדט מברך שתיים מאכט מען צוויי ברכות. קודם זאגט ער להניח תפילין אויף די של יד, כדין אזוי ווי מען טוט אלעמאל. איינמאל ער האט אויסגערעדט אינמיטן דארף ער צולייגן א נייע ברכה על מצוות תפילין אויף די תפילין של ראש, אזוי ווי רבי יוחנן האט גע'פסק'נט. קומט אויס, when everything goes according to code, מען טוט אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מאכט מען נאר איין ברכה. האסט געטון עפעס נישט ריכטיג, האסט אויסגערעדט אינדערמיט, דעמאלס דארף מען מאכן צוויי ברכות. און רש"י פסק'נט אזוי להלכה למעשה, דער מחבר שלחן ערוך פסק'נט אזוי להלכה למעשה אז אן אויסרעדן מאכט מען נאר איין ברכה, אונזערע טייערע ברידער די ספרדים טוען טאקע אזוי אפיציעל, מען מאכט נאר איין ברכה. ווייל דער רבינו תם דינגט זיך דא מיטן זיידן און ער פרעגט, קען דען זיין אז מען מאכט א special ברכה like in the words of Rabbi Stefansky for a bum? ער האט אויסגערעדט he gets א special ברכה, imagine מען איז מסדר א נייע קידוש, איינער וואס האט מחלל שבת געווען, האסט מחלל שבת געווען? א נייע קידוש, you did something wrong, we're gonna help you fix you, א special unique ברכה ווייל האסט מחלל שבת, נישט אזוי ארבעט די תורה, מען זעט נישט אזא סארט זאך. זאגט רבינו תם ניין, של יד מאכט מען אלעמאל א ברכה להניח, אויף די של ראש מאכט מען אלעמאל א ברכה על מצוות, ווען די גמרא זאגט הסח מברך שתיים, דאס הייסט, האסט שוין געלייגט די של יד, האסט שוין געמאכט להניח, דו גייסט יעצט לייגן די של ראש נאכן אויסרעדן, אפילו אויב ס'איז געווען א הפסק פון קדושה, האסט געזאגט קדושה, האסט געזאגט קדיש אמן יהא שמיה רבא שבי, דארפסטו נאכאמאל נאכאמאל מאכן ביידע ברכות אויף די של ראש, און די רמ"א פסק'נט אזוי, און אזוי פירן אונז זיך as well. חוץ? ווייל עס איז א הפסק, anything איז א הפסק. Okay, איך הער. אבער על כל פנים, ווייל ס'איז דא די שיטת המחבר, פאר דעם זאגט מען טאקע ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, און. יא, אבער עס מיינט נישט צו זאגן אז יעדע ספק ברכה, זאג די ברכה און נאכדעם זאג ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. We don't see that to be a way from doing things. נאר היות אונז נעמען אן הלכה למעשה אזוי ווי די רמ"א, מען פסק'נט מען מאכט צוויי ברכות, אלץ כבודו של המחבר זאגט מען ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אבער. Careful, נאר נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט די הידוק, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דעמאלס זאלסטו זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ווייל אויב דו גייסט עס זאגן פאר די הידוק, you're getting back at the square one, האסט ווייטער געמאכט א הפסק, אזוי ווי מיט קדושה און גראווע אישו מיט די צווייטע ברכה. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, סח בין תפילה לתפילה, ער רעדט אויס צווישן לייגן די של יד און די של ראש, ער האט נישט געמאכט די צווייטע ברכה על מצוות תפילין, ער פארלאזט זיך די להניח תפילין אויף די של יד זאל גיין פאר ביידע, עבירה היא בידו. בידו ס'איז א עבירה, וחוזר עליו מערכי המלחמה. So שטייט אין די תורה ווען די אידן זענען געגאנגען מלחמה האלטן, האט דער כהן משיח מלחמה זיך אויפגעשטעלט, ער האט גערעדט, די שוטרים, די שוטרים האבן געזאגט מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. לויט רבי יוסי הגלילי א משנה אין סוטה, דאס איז anybody וואס האט מורא פון עבירות וואס ער האט געטון. די גמרא דארט דף מ ד עמוד ב' איז מסביר לויט די פשט, די פסוק רעדט אפילו פאר עבירות וואס זענען א איסור דרבנן, האסט עובר געווען א איסור דרבנן גיי צוריק אהיים, so ממילא ברענגט מען דא א משל פון די וואס זענען מפני אורחי המלחמה, פון די סארט זאך דער וואס רעדט מיט תפילין דאס איז א נאר א הלכה דרבנן, אפילו אויף דעם גיי צוריק אהיים as well. נאר פארוואס טאקע האט מען אנגעכאפט דאס אלס א משל? ווייל דער וואס איז מקיים תפילין אזוי ווי ס'דארף צו זיין ברענגט צו אז ס'זאל מקוים ווערן די אנשי הצבא, די חברה פון די soldiers, וטרף זרוע אף קדקוד, רשי לערנט אז מ'האט געקענט זען זייער געהארגעטע, זיי האבן געהאט א signature way of killing, מ'האט אפגעהאקט די קאפ צוזאמען מיט א מיט א זרוע מיט איין זעץ, מיט איין swipe מיט די שווערד איז אראפגעקומען די קאפ צוזאמען מיט איין האנט, וטרף זרוע, אין די זכות פון די תפילין של יד האט מען מתקן געווען די זרוע, אף קדקוד, אין די זכות פון די תפילין של ראש האט מען מסדר געווען די קאפ. נאר אויף רשי איז משמע אז די עצם הפסק אליינס, איז נישט אזא עבירה, נאר אויב מ'האט נישט געמאכט קיין ברכה וואס איז מפסיק, נאר אויב מ'האט נישט געמאכט די ברכה טאמער וואס איז מפסיק צווישן די, נישט געמאכט די די צווייטע ברכה וואס איז מפסיק די צווייטע ברכה, אבער דער וואס איז מפסיק בדיבור בין תפילין של יד לתפילין של ראש און ער מאכט די צווייטע ברכה, האט ער מקיים געווען די מצוה און ער גייט מקיים מקבל זיין שכר אויף די ברכה, אזוי לערנט תוספות. אנדערע ראשונים ווילן לערנען, די עצם הפסק פון תפילין של יד של ראש איז אסור, ווייל דו מאכסט אז ס'איז א ברכה שאינה צריכה, ס'איז א ברכה שאינה צריכה דארפסטו האבן א כפרה אויף דעם. ס'דא וואס האלטן אפילו אן די טעם פון די ברכה טאר מען נישט מפסיק זיין בין תפילין של יד לתפילין של ראש, ווייל ביידע זענען considered אזוי ווי א unit, אזוי ווי איין גרויסע מצוה, די פסוק זאגט והיו לך להיות על ידך ולזכרון בין עיניך, ס'דארף זיין איין הוויה פאר ביידע תפילין, והיו, זיי זאלן ביידע זיין, איז משמע ביידע, און ממילא פירן אויס די פוסקים, דער וואס לייגט תפילין חול המועד אן א ברכה, זאל זיין careful, רעד נישט אויס צווישן לייגן תפילין של יד און תפילין של ראש. אפילו דו מאכסט נישט קיין ברכה, אבער ס'איז נאך אלץ איין מצוה, it's one unit, און אויב דו גייסט אויסרעדן ביסטו מפסיק. די זעלבע זאך דער וואס לייגט רבינו תם'ס תפילין אן א ברכה, לייג, רעד נישט אויס אינצווישן ווייל ס'איז צווישן די של יד און של ראש, ס'איז איין גרויסע מצוה, איין גרויסע דיבור. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט אז מיט דעם אלעם, היות אין חול המועד אין רבינו תם'ס איז די ענין נישט, ס'איז נישטא קיין ברכה, ס'איז נישטא, ס'איז נישטא די פראבלעם פון א ברכה שאינה צריכה, so מ'איז מפ, גייט מען יא מפסיק זיין פאר קדושה און אמן יהא שמיה רבא, דברים של קדושה, since ס'איז נישט קיין ברכה לבטלה, אויב אזוי גייט מען יא מפסיק זיין, אין משנה ברורה זאגט ער אז ווען מ'איז מפסיק בקדושה, אויב דו האסט געדארפט מפסיק זיין אינצווישן, צווישן די חתן רבינו תם זאל די חול המועד, רוק ארום די תפילין זאלסט ממשמש זיין בתפילין כאילו ביסט יא הייבסט יעצט אן די תפילין די מצוה נאכאמאל באלד זען ווייטער די גמרא, ס'זאל ווערן א הוויה אחת איין גרויסע מצוה. אדער לייגן אדער ארומרוקן, מ'וועט באלד זען אז אפילו ארומרוקן ס'איז אין פלאץ, תפילין של יד, של ראש, correct, די של ראש איז נאכנישט געלייגט, געוואלדיג. so רוק ארום די של יד ס'זאל זיין אין one set, one unit, און זאלסט מקיים זיין די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. You're right, חול המועד מאכט נישט קיין ברכה, כ'האב שוין פארגעסן. Yes, פאר די וואס לייגן. יא. טו, ברוך השם. טו האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. כשהוא מניח, ווען ער לייגט די תפילין, מניח של יד, קודם לייגט ער די של יד, ואחר כך מניח של ראש. כשהוא חולץ ווען דו נעמסט אראפ, חולץ של ראש, קודם נעמט מען אראפ די של ראש, ואחר כך חולץ של יד, נאכדעם נעמט מען אראפ די של יד. So bottom line, who is on longest? די של יד איז double לאנג, ער איז די ערשטע, first to come, ממהרים לבוא, מאחרים לצאת מן השבת, יא, די לעצטע ארויסצוגיין. זאגט די גמרא בשלמא כשהוא מניח מניח של יד, אז ערשט לייגט מען די של יד ואחר כך מניח של ראש, דכתיב וקשרתם להיות על ידך, והדר און נאכדעם שטייט והיו לטוטפות בין עיניך, okay פארשטיי איך די סדר. אבער אלא כשהוא חולץ חולץ של ראש אז קודם קומט אראפ די של ראש ואחר כך חולץ של יד, מנלן פון ווי נעמסטו דאס ווי זעהט מען א מקור צו די הלכה מען זאל קודם אראפ נעמען די של ראש? אמר רבה, רב הונא אסברה לי, רב הונא האט מיר מסביר געווען ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק והיו לטוטפות בין עיניך, so ממילא די ווארט והיו איז א לשון רבים, ס'איז משמע ביידע פאר תפילין די של יד מיט די של ראש איז משמע כל זמן שבין עיניך, whenever ס'איז לטוטפות בין עיניך, דעמאלס דארף זיין יהיו שתיים זאלן ביידע זיין אויף דיך, in other words וויאזוי קען דאס זיין נאר אויב די של יד איז נאך אלץ אין פלאץ, ממילא טאמער די של ראש איז אין פלאץ, מוז זיין די של יד דארטן first, so בשעת ס'איז והיו לטוטפות בין עיניך, מוז די של יד זיין אין פלאץ, והיו, ביידע זאלן זיין בשעת די תפילין איז אויפן קאפ, in order to be able to מקיים that, מוז זיין אז די של יד איז אין פלאץ. Correct, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט מען וועט מיינען אז ס'איז וועגן טוטפות מיינט ביידע, זאל מען וויסן אז ס'איז נישט ריכטיג נאר והיו, זאל זיין והיו איז א לשון רבים. האסט צוגעטראפן? יא, דו ביסט גוט. So רבי רפאל גארדאן, די טאטע פון רבי דוד שמואל, זאגט אסאך מאל נאך ביי סעודת בר מצוה, זעט דא א קפידה, די של ראש דארף זיין אויפן מענטש, כל זמן נאר טאמער ס'דא א של יד אויפן גוף, טאמער ס'נישטא קיין של יד אויפן גוף קען מען נישט לייגן קיין של ראש, און ממילא לייגט מען קודם די של יד, און מ'נעמט קודם אראפ די של ראש. די לימוד מיט דעם איז, מענטשן זענען זיך טועה, מען האט שוין דאס גערעדט דערפון אין משך אלע דורות, די משכילים האבן זיך עס אנגעכאפט, היינט האט מען עס ארויסגעזאגט מיט די נייע ניגון פון I don't need your בעקעשע, אז אלע מעשה פעולות החיצוניות זענען נישט די main זאך, די main זאך אני יהודי בלב, די עיקר איז די מחשבה, וואס טוט זיך אינעווייניג, די פנימיות, דאס איז די עיקר מצוה. אבער דא זעהן מיר א נייע זאך, די ראש איז זייער חשוב, די ס'איז אפילו א הייליגע, right, ס'נענטער, ס'האט די שיען, ס'האט מער שמות, אבער ס'האט נישט קיין פלאץ אין די מצוה נאר אויב די של יד איז אין place, נאר אויב די פעולה המעשית וואס איז מרומז אין די של יד איז אויפן פלאץ, די אדם ניכר לעיקר לפי פעולותיו הגשמיות, נישט נאך די מחשבות, די עיקר איז די מעשה גשמי, דאס פארשטייט מען אפשר נישט וויאזוי ס'ארבעט, אבער that's the main focus אויף די מצוה. מיט דעם שטייט זייער גוט, פארשטייט מען שטייט אין די פרשה, ווערט געברענגט אין ספרים הקדושים, די פסוק זאגט ויקחו לי תרומה, אז מאת כל איש אשר ידבנו לבו, זאגט ער, די גאנצע בנין המשכן און כלים, די בויען איז אלץ געווען גשמיות'דיגע זאכן, ממשיות'דיגע זאכן, זאגט דער אייבערשטער, פאר וועם איז זייער וויכטיג די אלע מעשיות'דיגע זאכן? פאר א מענטש וואס איז עוסק אלעמאל בלב, בפנימיות, אבער עם כל זאת געדענק, מען דארף וויסן אז די אלץ קומט נאר אלס א חלק א הוספה צו די מעשי, but קודם דארף מען טון די מעשה א חלק, די גשמיות'דיגע חלק, די physical חלק, נאכדעם קען מען טון די רוחניות'דיגע חלק, דאס זאגט דער פסוק, ויקחו לי תרומה, פון וועמען? מאת כל איש אשר ידבנו לבו, דער וואס איז עוסק בפנימיות, אבער ס'מוז זיין רחמנא ליבא בעי, אבער נאכדעם וואס מ'טוט די מעשה, קודם מוז זיין די מעשיות'דיגע זאך, נאכדעם קען זיין די רוחניות'דיגע זאך. ני. Exactly, that's what we're saying. זייער גוט. יאסי לייגט צו אז די של יד דעקט מען צו, די גשמיות איז די עיקר. נו. די ראש איז. זייער גוט. Okay. תנו רבנן. אין אמעריקע איז מ'באלד רעדן מיט זייער גוט, טרעפסט די חתמ'ן ארויס די גאנצע דו חתמ'ן ארויס די גאנצע דו דו קענסט עס נישט טון. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין די ברייתא. זיין זיידע איז דאך געווען אין אמעריקע פאר פאר האט צוגעזען די מעשות. אבער סטאנצקי האט נאכגעזאגט א אינטערעסאנטע זאך פון פון ני. דער ביישפיל געווען אין אמעריקע נאך געלט, ער וואקט אויפן גאס און ער איינער שרייט אים ארויס גוט שבת, דרייט ער זיך אויס זעט ער יענער טראגט אין תפילין. ער זאגט אין תפילין און ער שרייט ארויס גוט שבת, פרעגט אים what's going on? זאגט ער איך גיי באלד ארבעטן, מילא האב איך נישט די אות פון שבת, מילא טו איך אן. זייער גוט, okay. הארבע גירסות, okay, מ'וועט באלד זען. יא, רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אז אז רבי חיים קאניעווסקי פלעגט פרעגן בר מצוה בחורים ווי אזוי שייך להלכה אז מ'זאל דארפן דארפן לייגן לויט איין שיטה at least לייגן תפילין אין שבת. היכי תמצא, פלעגט פרעגן בר מצוה בחורים. אז וואס? אה, נישט מעשי אחיו מחמת מיתה. דאס איז איינע פון די וועגן פון די ארל אז די ברידער זענען געשטארבן מחמת מילה. איך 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 איך, יא געווענליך איז נישט שייך, נאר ביי איינער וואס איז מעשי אחיו מחמת מילה, און ממילא קען מען אים נישט מל'ן, פעלט אים אין די אות, עס קומט אויס שבת האט ער נאר די אות שבת, ממילא, איך ווייס נישט אויב עס איז איינער אנגענומען להלכה, אבער אלס א riddle איז עס זיכער אינטערעסאנט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, תפילין, פאר די עלות השחר, ס'איז פאר די זמן וואס מ'קען מקיים זיין די מצוה, קען מען דאך נאכנישט מאכן די ברכה. איז מאימתי מברך עליהן, פון ווען at what point מאכט מען די ברכה? זאגט די ברייתא משעת הנחתן, ווען ס'קומט אן די official זמן וואס מ'האט קובע געווען צו לייגן די תפילין, ווען ס'ווערט שוין לעכטיג גענוג אז מ'קען זען א חילוק צווישן די חבר, וועלכע חבר ס'איז, ווער איז דער מענטש וואס קומט אים אקעגן within ד' אמות, משיכיר, די famous שיר משיכיר. כיצד, אם היה משכים לצאת לדרך, ער איז אויפגעשטאנען זייער פרי, ער גייט כאפן א flight, ומתיירא האט מורא שמא יאבדו, ס'קען זיין ס'וועט פארלוירן ווערן, סתם א PSA א געוואלדיגע עצה צו טון היינטיגע צייטן, ס'איז דא, ס'איז דא די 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 פון Apple איז דא די, מ'קען אריינלייגן ס'זאל נישט פארלוירן ווערן די תפילין, מ'קען עס track ן, היינט זענען זיי ארויסגעקומען יעצט מיט א נייע כלי, מ'האט געוויזן אין די מלכות דזשודעיקע האט א seven year battery pack וואס קענסט אריינרופן אויפן טעלעפאן צו די number, ס'זאגט דיך פונקטליך וואו ס'איז, א GPS tracker, ס'גייט אריין אין די תפילין בייטל פאר בחורים וואס האבן, מענטשן וואס האבן נישט technology, קען track ן די תפילין מיט דעם, ס'איז א געוואלדיגע זאך, ס'איז כדאי צו invest ן, ס'איז נישט אזוי טייער, ס'קומט אויס בערך 20 דאלער א יאר. על כל פנים, די וואס קענען עס נישט afford ן איז דא א גמח וואס העלפט צו. Okay, איך האב נישט געמיינט דא אויפצומאכן א can of worms, איך האב געמיינט אויפצומאכן א תפילין בייטל, אבער איך האף קיינער איז נישט offended. איך בין גרייט עפעס דארף life insurance עס האבן מיר גענוג פאר יעדע איינער מען דארף נישט fight ן. Okay, so מאימתי מברך עליהן, פון ווען מאכט מען די ברכה? משעת הנחתן, פון ווען מען קען מאכן די ברכה. כיצד? היה משכים לצאת לדרך ומתיירא האט מורא שמא יאבדו אויב ס'וועט פארלוירן ווערן. מניחן, טו עס אן אויפן גוף. בשעת ס'איז נאך טונקל, אבער מאך נאך נישט קיין ברכה. וכשיגיע זמנו, עס קומט אן די official צייט פון דעם משיכיר, ממשמש בו און רוק עס ארום אביסל, און מברך אליין, און קענסט דעמאלס מאכן די ברכה. איך ווייס איך דאווען אין א בית מדרש לעצטנס און עס איז געווען דא איינער דארט וואס לייגט תפילין, מען דאווענט דארטן פאר תרח'ס מנין, און ער לייגט שוין תפילין סאך סאך פריער, און ער געט עס א רוק, ער רוקט עס ארום, איך האב דיך זאגן, איך האב דיך לאזן וויסן פערזענליך, מוזט קענסט נישט פרעגן אזוי ברבים ווי די בית מדרש איז, איך האב דיך לאזן וויסן, על כל פנים, און ער געט עס א רוק ארום, יא, דאס שטייט דא אין די גמרא אז מען האט מורא, איך ווייס נישט אויב עס איז געמאכט געווארן פאר דעם, אבער דא שטייט טאמער מען האט מורא עס וועט פארלוירן ווערן, קען מען דאס טון. ועד מתי מניחן, ביז ווי לאנג מעג ער עס לאזן אויף די גוף, עד שתשקע החמה, ביז עס וועט זיין ממש נאך די שקיעה, ביז די סוף פון די שקיעה, ממש נאנט צו די צאת הכוכבים. רבי יעקב אומר מען קען עס לאזן אויפן body עד שתכלה רגל מן השוק, דאס איז די צווייטע פלאץ ווי מען זעט די שיעור פון די תכלה רגל מן השוק, די צווייטע פלאץ איז חנוכה, but ס'איז אזוי ווי א האלבע שעה נאך די צאת הכוכבים. וחכמים אומרים עד מיט תפילין א גאנצן טאג, מען רעדט נישט וועגן לייגן, מען רעדט וועגן בלייבן. וחכמים אומרים עד זמן שינה, ביז מען גייט ביז מען גייט שלאפן, ביז דעמאלטס קען מען עס לייגן. so די מרדכי פון די ראשונים זאגט, דאס מיינט אז יעדע איינער ווען ער וויל גיין שלאפן, ביז דעמאלטס קען ער גיין אפילו א גאנצע נאכט, ער גייט שלאפן פינף אזייגער פארטאגס קען ער גיין די תפילין א גאנצע נאכט. אבער פון תוספות איז משמע, ניין, מ'רעדט וועגן די average צייט ווען נארמאלע מענטשן גייען שלאפן, ס'ווענדט זיך ווער יעדער איינער וואס מיינט average, from nine thirty to twelve I guess, וואלט געווען א נארמאלע צייט פון מענטשן ווען מ'גייט שלאפן. זאגט די גמרא ווייטער, ומודים חכמים ורבי ורבי יעקב, צו די תנא קמא, שאם חלצן, אויב האט מען שוין אויסגעטון די תפילין, לצאת לבית הכסא ווייל מען גייט ארויסגיין, או להיכנס לבית המרחץ, אריינצוגיין אין מקווה, מען האט אויסגעטון די תפילין, מען קען נישט דארט גיין מיט די תפילין אנגעטון, ושקעה חמה און צווישן איז די זון אונטערגעגאנגען, שוב אינו חוזר ומניחן, אויב מען האט עס אויסגעטון בשעת די זמן, קען מען עס שוין מער נישט צוריק אנטון. even though די חכמים רבי יעקב דינגען זיך אויף די תנא קמא, זיי האלטן מען איז נישט מחיוב אויסטון די תפילין ווען ס'קומט די שקיעה, אבער אויב דו האסט עס אויסגעטון נאך די שקיעה, whatever reason ס'זאל דאן זיין, אנטון נאכאמאל קען מען נישט. און די reason פארוואס מ'טאר עס נישט טראגן, טאר מען נישט. קען, טארסט עס נישט אנטון נאכאמאל. מ'טאר עס נישט אנטון. דו וועסט אויסטון whatever ס'איז, זאל עס נישט אנטון נאך די שקיעת חמה. האסט נאכאמאל א חיוב פון א ברכה. האסט מסיח דעת געווען, דארפסט יעצט מאכן א ברכה. קענסט נישט מאכן קיין ברכה. נאר די reason פארוואס מ'טוט עס נישט אן בשעת שלאפן איז, שלא יפיח בהם, מ'זאל נישט pass ן קיין געז. נאר דער ראחמיסטריווקער רבי פון ארץ ישראל האב איך געהערט, ווען ער טוט אן תפילין פאר א בחור פרעגט ער וואס מיינט אז ס'דארף זיין א גוף נקי, ער פרעגט די בחורים פשוט פשט וואס מיינט א גוף נקי, אסאך בחורים ווייסן נישט, זיי מיינען זיי לערנען הלכות תפילין מ'הערט שלא יפיח בהם, מען מיינט פשוט מיינט מ'זאל נישט בלאזן די נאז, כ'ווייס עפעס א זאך וואס doesn't sound זעט נישט אויס ווי א איידעלע זאך, אבער ער לערנט פשוט פשט מ'זאל וויסן ס'דארף זיין א גוף נקי, מ'זאל נישט pass ן קיין געז, נאר באמת מ'זעט אבער דא אז ווען מ'גייט ארויס לצרכיו איז א real הפסק, און על פי פשטות וואלט מען געדארפט מאכן נאך א ברכה ווען מ'טוט אן די תפילין נאכאמאל. ווייל לכאורה איז זייער שווער לויט דעם, די אלע מענטשן וואס, ס'איז דא מענטשן וואס זענען steady אויף דעם, יעדע מאל אינמיטן דאווענען דארף צו נעמען א break פאר נשמת טוט מען נישט אן קיין תפילין, אבער על כל פנים אנדערע זמנים, די זעלבע שאלה איז מיט א טלית, זיי האבן א קביעות'דיגע זמן ווען מ'גייט אריין, לכאורה פארוואס זאל מען נישט דארפן אנטון א ברכה, ס'איז שווער צו פארשטיין, פארוואס זאל מען נישט דארפן אנטון נאכאמאל, ס'איז מסיח דעת, ס'איז גענוג א לאנגע הפסק, נאך מער, מ'זעסט אז טאמער ס'איז ביינאכט דארף מען. so קען זיין מ'דארף מחלק זיין אז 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 אמאליגע צייטן איז די outhouse געווען ווייט אוועק so דאס האט צוגעגעבן צו די הפסק but ס'דא מענטשן וואס די די procedures נעמען נישט אזוי שנעל און it's really a significant הפסק ס'איז מער ווי כדי אכילת פרס און אויב ס'איז נישט גוט פארן בענטשן it's probably not good for this as well פארוואס זאל מען נישט דארפן איבערמאכן א ברכה? אויף דעם איז געזאגט געווארן איך האב עס נישט געוואלט זאגן ווייל מענטשן אין פלארידע האבן שוין צוריקגעהערט דערפון. איך האב גענוג מיינע אישוס זאל יעדער איינער פרעגן זיין אייגענע רב, that's it. אמר רב נחמן, הלכה כרבי יעקב, די הלכה איז אזוי ווי רבי יעקב און I'll prove it to you ווייל רב חסדא ורבה בר רב הונא מצלי בהו באורתא האבן געדאווענט מעריב בשעת זיי זענען געגאנגען די תפילין, דאס פאסט אזוי ווי רבי יעקב, די שיטת רבי יעקב פון מיידער פאסט די הלכה למעשה א מעשה רב, אז מען פסק'נט אזוי ווי רבי יעקב. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז אין הלכה כרבי יעקב נאר אזוי ווי די תנא קמא וואס האלט מען דארף אויסטון די תפילין פאר ס'ווערט נאכט, למד ו' עמוד ב'. אויף דעם זאגט די גמרא והא רב חסדא ורבה בר רב הונא מצלי באורתא איז משמע זיי האבן געטראגן די תפילין ביינאכט, לכאורה זעט מען אז זיי מעגן ווייטער גיין די תפילין נישט אנטון די תפילין, זיי מעגן ווייטער טראגן די תפילין אריין די נאכט אריין, רב נחמן האט געזאגט אזוי ווי די תנא קמא מען דארף עס אויסטון, זאגט די גמרא ההוא פליגי, מען טאקע דארף עס זאגן רב חסדא און רבה בר רב הונא דינגען זיך טאקע אויף די פסק פון רב נחמן. פרעגט די גמרא מי אמר רבה בר רב הונא הכי אז מ'מעג ווייטער גיין די תפילין אריין די נאכט אריין, און based אויף דעם האבן זיי געדאווענט מעריב מיט די תפילין, והאמר רבה בר רב הונא, ספק חשיכה, אויב ס'נישט אזוי קלאר איז, ס'ווערט שוין נאכט, ס'איז נאכנישט אינגאנצן נאכט, ספק לא חשיכה, what we call in English בין השמשות, איז לא חולץ, מוזט נאכנישט אויסטון די תפילין, אבער ולא מניח, מ'טאר שוין נישט לייגן דעמאלטס די תפילין, אויב דו האסט שוין אויסגעטון די תפילין, קענסטו עס נישט אנטון נאכאמאל, איז משמע, דאס איז אלץ געווען בין השמשות, אבער הוא ודאי חשיכה, if it's a hundred percent ער זעט שוין די שטערן, he sees stars, עס איז שוין זיכער וודאי לילה, חולץ דארף ער עס אויסטון, לכאורה איז משמע מדברי רבה בר רב הונא א סתירה אז מען טאר נישט דאווענען מעריב ווען מען טראגט די תפילין. זאגט די גמרא באמת רבה בר רב הונא לאזט טראגן די תפילין ביינאכט, אזוי ווי אונז זעמיר פון די מעשה ער האט געדאווענט מעריב בשעת ער האט געטראגן די תפילין, נאר וואס דען התם דארט ווי דו זעסט איז משמע אז מען דארף עס אויסטון בערב שבת, ווען מען רעדט וועגן פרייטאג צונאכטס, בין השמשות צווישן די זעקסטע טאג אריין אין שבת אריין, דעמאלס דארף מען עס אויסטון, ווען מען זעט פון רבה בר רב הונא אז ער היות ס'אסור צו לייגן תפילין אין שבת, מ'וועט באלד זען די גמרא, סינט ס'אסור צו לייגן לשיטתו תפילין אין שבת, אויב אזוי דארפסטו עס אויסטון פאר שבת הייבט זיך אן. פרעגט די גמרא, מאי קסבר, וואס האלט רבה בר רב הונא, וואס איז זיין שיטה? אי קסבר לילה לאו לילה זמן תפילין, אויב ער האלט אז ביינאכט מעג מען לייגן תפילין, דעמאלטס שבת נמי זמן תפילין, איז שבת פונקט אזוי א זמן תפילין, ואי קסבר שבת לאו זמן תפילין, לילה נמי לאו זמן תפילין. אויב אזוי וואלט מען עס נישט געדארפט אויסטון ביינאכט, דארף מען עס נישט אויסטון אין שבת. אויב מען דארף עס אויסטון אין שבת, מוז מען עס אויסטון ביינאכט. ווי זעסטו אז לילה מיט שבת זענען linked צוזאמען? דמהיכא דמעטה שבת מהתם ממעטה לילות. פון די זעלבע פסוק, פון די זעלבע לימוד ווי מ'איז ממעט אז שבת לאו זמן תפילין, לערנט מען ארויס אז שבת אז לילה איז אויך נישט קיין זמן תפילין. אסאך פשעטלעך, אסאך pens זענען אויסגעלאפן פון ink פון שרייבן פשעטלעך אויף די גמרות פון בר מצוה בחורים. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה, ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה, די פסוק איז פון די פרשה פון קדש לי כל בכור, והיה די שטייט ווייטער פסוק דארטן והיה לך להיות על ידך לזכרון בין עיניך, על כל פנים, דרש'נט מען, ימים מיינט ווען איז דא א זמן פון לייגן תפילין, ימים בייטאג, ולא לילה איז נישט ביינאכט, די מצוה פון תפילין איז נאר בייטאג, ס'גייט נישט אן פון ביינאכט. יעצט די אות מ' מימים איז א לשון מיעוט, נישט יעדן טאג, נאר אין די וואכן, ולא כל ימים. וואס בין איך ממעט? פרט לשבתות וימים טובים איז דעמאלטס נישטא די מצוה, דברי רבי יוסי הגלילי האלט אז דער חוקה הזאת פון דער פסוק רעדט וועגן תפילין וואס שטייט אין די פסוק גלייך פארדעם. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט נע, לא נאמר חוקה זו אלא לפסח בלבד, מען רעדט בכלל נישט וועגן תפילין דא, מען רעדט וועגן די קרבן פסח. so לויט רבי יוסי הגלילי די מצוה פון תפילין גייט נישט אן בכלל, גייט נישט אן ביינאכט, נישט שבת און יום טוב אויך נישט, נישט ביינאכט און נישט שבת און יום טוב. לויט רבי עקיבא גייט עס אן ביי די אלע זמנים סיי בייטאג סיי ביינאכט סיי יום טוב סיי שבת סיי אין די וואכן, because there's no לימוד ממעט צו זיין די טעג אז מען זאל נישט דארפן. now היות די צוויי דעות וואס מען זעט אין די ברייתא there's no difference צווישן שבת און לילה לגבי זמן תפילין, וויאזוי קען זיין אז רבה בר רב הונא זאל זאגן שבת איז נישט קיין זמן תפילין און לילה איז יא א זמן תפילין? זאגט די גמרא באמת האלט רבה בר רב הונא אז לילה איז א זמן תפילין, ונפקא ליה לערנט ארויס די איסור צו לייגן תפילין שבתים און ימים טובים, מהאי היכא דנפקא ליה לרבי עקיבא, פון די זעלבע וועג וויאזוי רבי עקיבא לערנט עס ארויס, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, יכול איך וואלט געוואלט מיינען יניח אדם תפילין בשבתות ובימים טובים, אפשר זאל מען דארפן לייגן תפילין שבתות און ימים טובים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והיה להיות על ידך לטוטפות בין עיניך, בין איך מדייק, די חיוב צו לייגן תפילין איז מי שצריכין אות, ווען כלל ישראל דארף האבן א אות צו ווייזן אז זיי האלטן די תורה פון די אייבערשטער, וועלכע אות רעדט מען דא וועגן? דאס איז די תפילין. יצאו שבתות וימים טובים שהן גופן אות, דאס אליינס איז אות, ס'דארף נישט האבן קיין צווייטע אות, שטייט אין די תורה כי אותי, מ'רעדט וועגן שבת, ביני, צווישן די אייבערשטער, וביניכם, צווישן כלל ישראל, אז מ'האט אויסגעקליבן כלל ישראל פאר א אידישע פאלק, שטייט ווייטער אין פסוק אלה מועדי ה' און מ'רעכנט אויס אלע ימים טובים, אלע מועדים, און פארדעם שטייט. שבת, נאכדעם שטייט אחר שבתותי תשמורו כי אותי, מען רעדט וועגן די ימים טובים, עס שטייט תשבתו שבתכם, איז מרמז אויף שבת מיט יום טוב אלע שבתים, רבי סטעפאנסקי זאגט א משל אויף דעם, אין אנדערע circles קען מען עס בעסער פארשטיין, אבער א חתן וואס געבט א רינגל פאר די כלה, און נאך די חתונה, וואס וויל ער ווייזן מיט דעם? אז איך בין דא פאר דיר, איך בין צוזאמען מיט דיר א גאנצע צייט, יא, ביסט מיוחד פאר מיר. נאך די חתונה זיצט מען צוזאמען און די פרוי שפילט זיך און קוקט א גאנצע צייט אויף די רינגל, זאגט האלא, דארפסט נישט קוקן אויף די רינגל צו געדענקען פון מיר, איך זיץ אין front פון דיר, דארפסט גארנישט האבן. שבת איז די אות אליינס, שבת אליינס איז די אות, דארפסט נישט האבן קיין סימן זאל דיך דערמאנען, שבת איז די קדושה אליינס, there's nothing else that you need. און ממילא, רבה בר רב הונא האלט אזוי ווי רבי עקיבא, לילה לאו, אז לילה איז זמן תפילין, there's no מקור פון א פסוק ממעט צו זיין לילה, און פארדעם האט ער געדאווענט מעריב בשעת ער האט געטראגן די תפילין, און ער האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז שבת איז נישט קיין זמן תפילין, פארדעם האט ער געזאגט ערב שבת דארף מען טאקע אויסטון די תפילין. נאר פאר די מלחמה איז די נסיון פון שמירת שבת געווען איום ונורא, אונז אזוי ווי אונז פארשטייען נישט די נסיון פון עבודה זרה פון זמן הגמרא, פארשטייען מיר אונז נישט די נסיון פון שבת פון פאר די מלחמה. די וואך, די legal week איז געווען זעקס טעג, רוב ציבור האט געארבעט אין שבת, רוב בתי מדרשים, אפילו די ארטאדאקס בתי מדרשים האבן געהאט צוויי מנינים, איינס איז געווען פאר די ארבעטער איז געווען א early מנין. השכמה מנין I guess, און שפעטער איז געווען די ניין אזייגער מנין פאר די שומרי שבת. די גאנצע בית מדרש שומר שבת האט זיך אנגעהויבן ווייל ס'איז געווען נאר איין מנין, א חידוש פון א זאך געווען, איין מנין אליינס, וואס? Next to the train, אבער אבער איז געווען וועגן דעם נאר אבער כמובן ס'איז געווען נאר איין מנין און קען זיין פון דעם איז דא די געוואלדיגע סייעתא דשמיא, מ'האט עס מייחד געווען אלס איין מנין און ס'איז געווארן די factory פון מנינים אזוי א גאנצן טאג, אבער מ'זעט א געוואלדיגע סייעתא דשמיא מיט דעם. על כל פנים, איינער פון די שומרי שבת מ'האט דא פריער געשמועסט האט געזען ווי די פענסטער, ער האט געזאגט ר' מאיר שפירא איז געווען ווי ער לייגט תפילין דארטן האט ער געזאגט ער האט געוואוסט אז ער איז יודע ספר איך וואס איז פשט האט ער געזאגט עס איז דאך דא צוויי אותיות און ממילא ער האלט נישט די ערשטע אות דארף האבן נאך אות האט ער געלייגט תפילין. אבער מ'זאגט אז איינער האט געהיטן שבת און ס'איז געווען צרות ווי א בארג, ער האט ממש נישט געהאט קיין פרנסה כלו כל הקיצין, און ער האט נישט געהאט קיין ברויט צו געבן פאר די קינדער, איז פרייטאג צונאכטס זאגט ער פאר די פרוי ער האט נישט קיין ברירה בלית ברירה ער מוז גיין ארבעטן אינדערפרי, פרעגט די פרוי וואס איז געשען וואס איז יעצט געשען, זאגט ער ס'איז ממש פיקוח נפש, ס'איז נישטא קיין אנדערע ברירה, אינדערפרי שטייט אויף ער גייט גיין דאווענען מיט די ערשטע מנין און ער טרעפט נישט די הויזן, ער האט נישט די קליידער ער קען נישט ארויסגיין, פרעגט ער אויף די ווייב יא דאס איז א common זאך איך האב עס מיט די גלעזער, האלא ווער קענסט מיר העלפן זוכן די גלעזער, אבער גאר מענטשן דארפן זוכן די הויזן אויכעט, פרעגט ער די ווייב וואס איז מיט די הויזן וואס איז געשען, זאגט ער זאגט זי וואס איז די פראבלעם, ס'איז פיקוח נפש גיי מיט די פידזשאמעס, נאכדעם טאמער ס'איז פיקוח נפש קענסטו גיין, ס'איז אים אריין אין די ביינער און ער האט זיך אפגעווישט און ער איז געגאנגען ווייטער און ס'האט אים צוריק געהאלטן. אויב ס'איז נישט קיין פיקוח נפש צו גיין מיט פידזשאמעס איז שבת קודש אויך זייער טייער און זייער וויכטיג, ס'איז גענוג א reason זאלסט נישט גיין, ס'איז נכנס הדבר ללבו, חכמת נשים בנתה ביתה, ס'איז ארויסגעקומען דורות ישרים מבורכים פון די משפחה. אבער אינטערעסאנט אז נאך די מלחמה, דעמאלסט נאך די צווייטע וועלט מלחמה האט מען מתקן געווען די five week day, די five week day work week, און מיט דעם איז literally like a puff בטל געווארן די גאנצע נסיון פון ארבעטן שבת, מיט דעם וואס ס'איז געווארן official אז מען ארבעט נישט שבת און זונטאג, מיט דעם איז עס צוגעגאנגען. רבי דוד שמידל האט געזאגט ס'איז דא א געוואלדיגע מוסר השכל אין דעם. אמאל טראכט א מענטש איך האב א נסיון, במושכל ראשון טראכט ער, ס'איז נישט שייך במציאות איך זאל ביישטיין די נסיון, it's not possible, ס'איז ממש, געדענק וועגן די פידזשאמעס, אז טאמער ס'איז גענוג וויכטיג צו גיין מיט פידזשאמעס, דעמאלס איז טאקע א נסיון וואס מ'קען נישט ביישטיין, מ'וועט עס פארשטיין. א מענטש טראכט אבער אמאל אז איך קען נישט בייקומען די נסיון, it's such a big overwhelming זאך, איז דא א געוואלדיגע ווארט פון די סלאנימער רבי'ס, שטייט אין פסוק ווען יוסף הצדיק איז זיך געגאנגען מגלה זיין צו די ברידער האט ער געזאגט, שטייט אין פסוק לא יוכל יוסף לספק לפני לכל הניצבים עליו, זאגט טייטשט אזוי, קוק נישט אויף די total picture, די total נסיון, קוק אויף יעצט, די יעצטיגע נסיון, לאמיר, באשעפער געב מיך כח פאר יעצט, מ'וועט שוין רעדן וועגן מארגן מארגן, לאמיר יעצט, וועגן די יעצטיגע נסיון, help me get over it, ולא יכול, א מענטש זעט ער קען נישט, יוסף, א לשון יחיד, יוסף להתאפק, האלט דיך איין נאך איין מאל, העלף מיך צו באשעפער, נאר יעצט, לכל הניצבים עליו, מיט דעם קען מען ביישטיין אלע נסיונות וואס קענען זיין. וואס דער שמועס סתם מענין לענין האט דערציילט זיין זיידע ר' אפרים גארדאן, זיין טאטע'ס טאטע, האט געארבעט זייער ווייט, כ'ווייס נישט ווי אין whatever, גאנץ ווייט, ער איז געפארן מיט די train, ער פלעגט אהיימקומען די ווינטערדיגע שבתים ממש נאנט צו שבת ממש מיט די train. איינמאל איז די train איז געווארן stuck, ער האט געדארפט ער האט געדארפט אראפגיין, ער האט זיך געטראפן דארטן אין downtown ברוקלין, געהאט זיין שליסלעך, זיין wallet מיט א מיט א בינטל א וואך ארבעט פון געלט, וואס טוט מען? ס'איז נישטא וואו אריינצוגיין, וואו גייט מען? איינגעפאלן א געוואלדיגע המצאה, ער איז אריינגעגאנגען אין די post office, ער האט אלץ אריינגעלייגט אין א envelope, געשיקט certified mail, און ממילא he was he was protected, ער איז זאגן סתם אה, איז א ערליכע איד האט סייעתא דשמיא. ני. בא ווייל זי איז אהיים געגאנגען צינדן לעכט. בוי ווייל ער האט געדאווענט שבת אין שול איז זי געגאנגען ארבעטן, ביי שלש סעודות האבן זיי שוין. געווען באם, שוין ביידע צוזאמען. Okay. ווער געמאכט union? שוין, יא. אלע שפיטעלער. Mount Sinai, Beth Israel, Maimonides, אלץ אידישע שפיטעלער, אלץ פון די. זאלסטו פרעגן דיין דיינע cousins. זאגט די גמרא ווייטער, לויט רבי יוסי הגלילי, די פסוק זאגט ושמרתם את החוקה הזאת למועדי ימימה, רעדט מען וועגן תפילין. די ווארט מימים לערנט אז תפילין גייט נישט אן ביינאכט. אמר רבי אלעזר, כל המניח תפילין אחר שקיעת החמה, anybody וואס לייגט תפילין נאך די שקיעה, עובר בעשה, די פסוק זאגט ושמרת, ס'איז considered א מצוות עשה, לייג נישט תפילין ביי די צייט whenever כ'האב דיך געהייסן נישט לייגן זאלסטו נישט לייגן קיין תפילין. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט עובר בלאו, ס'איז considered א לא תעשה, וואס איז א חילוק טאמער מ'באקומט מלקות, אויף א לא תעשה גייט מען באקומען מלקות, מ'וועט באלד זען ווייטער די גמרא מער פרטים וועגן דעם. די זעלבע זאך לויט דער וועג, דער וואס לייגט תפילין שבת און יום טוב איז עובר א עשה אדער א לאו, לויט די לאו וועט מען דארפן באקומען מלקות. די גמרא ליינען קען זיין די מחלוקת איז ברבי אבין אמר רבי אילעא קמיפלגי, זיי קריגן זיך אריין אין די שיטה פון רבי אבין אמר רבי אילעא, דאמר רבי אבין אמר רבי אילעא, כל מקום שנאמר הישמר אדער פן אדער ואל, אינו אלא לא תעשה, די אלע ווערטער איז א לא תעשה, און דא אויך שטייט ביי תפילין. ושמרת איז עס א לא תעשה, דמר אית ליה דרבי אבין, רבי יוחנן האלט אזוי ווי די כלל פון רבי אבין ממילא איז עס א לא תעשה, און מר לית ליה דרבי אבין און און די רבי רבי אלעזר איז נישט מקבל די כלל, אויב אזוי קען זיין דאס איז די סברת המחלוקת, זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא אית להו דרבי אבין, יעדע איינער האלט אזוי ווי רבי אבין אמר רבי אלעא, והכא בהא קמיפלגי דאס איז די מחלוקת. מר סבר רבי אלעזר האט געהאלטן, הישמר דלאו, ווען סשטייט א לשון שמירה, זאלסט נישט טוהן, זאלסט נישט טוהן א מעשה, דעמאלסט איז עס טאקע א לאו. אבער והישמר דעשה, טאמער זאלסט זיין careful זאלסט יא עפעס טוהן, איז עס considered א עשה. So לאמיר קוקן וואס שטייט ביי אונז אין די פסוק, ושמרת את החוקה הזאת, דו זאלסט היטן יא צו טוהן למועדה מימים ימימה, די תורה זאגט אונז היט דיך אפ און זאלסט מקיים זיין די מצוה פון תפילין, והנחתך. אויב אזוי איז דאס א עשה אדער א לא תעשה? און מה so דער תנא קמא דער רבי אלעזר האט געהאלטן אז דאס איז א עשה, און מעשה וואס רבי יוחנן האט געהאלטן הישמר דעשה נמי לאו איז אויך א לאו, whenever ס'שטייט be careful איז עס אויך א לאו. Now לפי זה קומט אויס אז סיי רבי יוחנן סיי רבי אלעזר האלטן מן התורה לילה לאו זמן תפילין. תוספות ברענגט א גמרא אין מסכת ברכות אז די בני מערבא, דאס איז די בני ארץ ישראל, האבן אראפגענומען די תפילין פאר די שקיעה, און א אינטערעסאנטע זאך, זיי האבן געמאכט א ברכה בשעת'ן אראפנעמען די תפילין, since ס'דא א מצוות עשה דאורייתא נישט צו טראגן תפילין ביינאכט, האבן זיי געמאכט א ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לשמור חוקיו, צו פאלגן וואס די rules וואס די חכמים האבן געזאגט אויפן פסוק ושמרת את החוקה הזאת, האבן זיי געמאכט א ברכה אויף דעם. תוספות זאגט למסקנא פסק'נט מען נישט אזוי ווייל מען האלט לילה זמן תפילין און ממילא איז נישט שייך צו מאכן א ברכה אויפן אראפנעמען it's not mandatory. Now ס'איז אינטערעסאנט, אונז זעמיר יעצט דא ראש חודש ביינאכט, די משנה ברורה שרייבט, ס'איז ידוע אז ראש חודש טוט מען נישט אן די תפילין בשעת מוסף, מען נעמט עס אראפ פארדעם, זאגט ער, ברענגט ער צו, די משנה ברורה ברענגט צו א פרי מגדים, אז בשעת ער זאגט ביי ובא לציון, שנשמור חוקיך בעולם הזה, זאל ער דעמאלסט אראפ נעמען די תפילין אדער at least אראפ נעמען די רצועות, און אלס לשמור חוקיך די ושמרת, און שערי ציון זאגט עס איז א זכר צו די בני מערבא וואס האבן געמאכט די ברכה לשמור חוקיו, איז מילא האט מען טוט מען עס דעמאלסט, ווערט געברענגט נאך ראש חודש סימן תכ"ג, מען קען עס אליינס נאכקוקן. ואמר רבי אלעזר. דאס ווייסט וואס צו טון אויך. איינע פון די זאכן. ואמר רבי אלעזר. ניין, שרייען אויף יענעם און יענער טוט עס. דאס וועט ער טון איבערמארגן אויך, צווייטע ראש חודש. יא, ואמר רבי אלעזר, ס'איז אסור צו לייגן תפילין ביינאכט, אבער ואם לשמרן, אויב איז עס נאר כדי ס'זאל נישט פארלוירן ווערן, מותר איז עס מותר. אויב דו האסט מורא אז טאמער עסט עס נישט אנטון וועט עס פארלוירן ווערן, קענסטו עס אנטון אפילו ביינאכט. ואמר רבינא, דערציילט רבינא, הוה יתיבנא קמיה דרב אשי, איך בין אמאל געזעצן אין front פון רב אשי, וחשך, ס'איז געווארן ביינאכט, והניח תפילין, פשוט לערנט מען אז ער האט געלאזט די תפילין אויפן קאפ, צוויי וועגן די ראשונים צו ער האט עס דעמאלטס געלייגט, אבער לאמיר גיין מיט די פשוטע וועג, ער האט עס געלאזט אויפן קאפ, ער האט עס נישט אויסגעטון, ואמרי ליה, האב איך אים געזאגט לשמרן קא בעי להו מר, מסתמא טראגסטו עס ווייל דו ווילסט עס היטן, right, ווייל ווייל פארדעם לאזט עס אויפן קאפ אפילו עס איז ביינאכט, ואמר לי, ער האט געזאגט יא יא ביסט גערעכט, אבער וחזיתיה לדעתיה, איך האב געקענט זען that his action spoke louder than his words, דלאו לשמרן הוא בעי, די reason ער האט עס געטראגן איז נישט געווען ווייל ער האט געוואלט היטן, נאר וואס דען קסבר האט געהאלטן, הלכה די הלכה למעשה איז אז לילה איז א זמן תפילין, ואין מורין כן מען פסק'נט נישט אזוי פארן ציבור, רב אשי האט געהאלטן מען קען מקיים זיין מצוות תפילין ביינאכט מיט דין תורה אזוי ווי רבי עקיבא האט געהאלטן אין די ברייתא, מיט דעם אלעם האט ער געהאלטן מפרסם זיין פארן ציבור דאס נישט, ווייל איך האב מורא מענטשן גייען איינשלאפן און מען וועט נישט האבן קיין גוף נקי, ממילא איז not recommended פארן ציבור. אמר רבה בר רב הונא, חייב אדם למשמש בתפילין, א מענטש זאל טשעקן די תפילין, ארום רוקן די תפילין בכל שעה א גאנצע צייט, so מען רוקט עס ארום כסדר צו ווייזן א דבר חשיבות און מען איז מכוון דעמאלס איז מען לערנט עס ארויס פון ווי קל וחומר מציץ, מען לערנט עס ארויס פון א קל וחומר פון די ציץ פון די כהן גדול, למה ציץ שאין בו אלא אזכרה אחת, סך הכל ס'דא איינמאל דער קודש להשם, איינמאל די אייבערשטער'ס נאמען, מיט דעם אלעם אמרה תורה, האט די תורה געהייסן והיה על מצחו תמיד, שלא תסיח דעתו ממנו, ער זאל קיינמאל נישט מסיח דעת זיין, נאר זאל עס ארומרוקן כסדר געדענקען, איך טראג א הייליגע זאך, אויב אזוי תפילין שיש בה אזכרות הרבה, ס'דא 21 מאל די שם הוויה אין די פרשה פון תפילין, על אחת כמה וכמה זיכער זאל נישט מסיח דעת זיין פון דעם. תוספות אין יומא פרעגט, what are you comparing צו די ציץ? די אזכרה ביי די ציץ איז completely exposed, אינגאנצן אינדרויסן, מה שאין כן די תפילין איז אינגאנצן צוגעדעקט, אויב אזוי ברענג עס וואס גלייכסטו צו? איי די שין פון די תפילין איז אינדרויסן? איז צוויי זאכן זאגט תוספות, number one ס'איז נישט די גאנצע שם, ס'איז נאר א חלק פון די שם, number two how could you compare א שין ד' יוד צו די שם הוויה, אזוי ווי די ציץ. Now אונז פירן זיך גראדע אז משך התפילה במשך די דאווענען עטליכע מאל איז מען משמש מיט תפילין, יעדע מאל וואס מען דערמאנט די פסוקים פון תפילין שאקלט מען עס ארום מען האט עס אין זין נאכאמאל. רבי שמואל געזאגט ער געהערט א שיינע טעם פארוואס ביי פותח את ידך קישט מען אויך די תפילין, היות ס'איז דא א הלכה אז דער וואס האט געזאגט פותח את ידך אן אינזין האבן איז עס מעכב ביים דאווענען, אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, האב איך מורא בשעת פותח את ידך גייסטו אזוי שטארק טראכטן פון דער פותח את ידך, especially די סגולה פון פרנסה ווערט מען אינגאנצן אריינגעלייגט, אויב אזוי עס איז דעמאלטס מסיח זיין פון די תפילין, איז דווקא דעמאלטס געבט מען א שאקל מיטן תפילין אז מען זאל געדענקן די מצוה פון תפילין as well, on that note have a wonderful evening, א גוטן חודש, and thank you for listening.